We thank you, Lord God. Usithandile uNkulunkulu wethu engcwele. Ingakho sikuthanda ngoba you first loved us. We thank you this morning in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you. Amen. Hallelujah. Amen. Ngithathele lithuba ngibingelele ubaba nomama, ngibingelele the pastors and the leadership bonke. Ngibingelele abazalwane bakhona in the auditorium nalaba abasijoyine online ngegama likaKristu Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu nasekuseni osiphele ithuba ukuthi sizohlanganyela. Amen. Worship team, you may take your seat. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane kuseni ukusinikeza ithuba lokuthi, sorry, simdumise ezweni labaphilayo. Amen. Hallelujah. Without any waste of time sizo ya ezwini. Amen. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi anginike nami ithuba lokuthi ngizokhuluma noma ngizoletha izwi lakhe. Sizofunda incwadi kaJona. Sizofunda, ngizocela nje sifunde laphana ku John chapter 1. Sizofunda no chapter 3 no chapter 4, not wonke, but kunamavesi nje sizowafunda. Isihloko sethu sithi konje kulonyaka itheme yethu ithi we are intentional, ukusebenza la uNkulunkulu asebenza khona. So isihloko sami silandelela leso, sithi watch where God is working and join him. Watch where God is working and join him. Siyafunda, Minister Mamfukeng. John chapter 1, sifunda verse number 1. The Lord gave this message to Jonah, son of Amittai. Get up and go to the great city of Nineveh. Announce my judgment against it because I have seen how wicked its people are. Izwi likaJehova lafika kuJona indodana kaAmathayi lathi, Suka uye eNinive, umuzi omkhulu, umemeze phezukwalo, ngokuba ububi balo benyukele ebusweni bami. Verse 3. But Jonah got up and went into the opposite direction. Ithi kumakhelwane, opposite direction. But Jonah got up and went in the opposite direction to get away from the Lord. He went down to the port of Joppa, where he found a ship leaving for Tarshish. He bought a ticket and went on board, hoping to escape from the Lord by sailing to Tarshish. Kepha uJona wasuka ebusweni bukaJehova ukuba abalekele eTarshishi. Wehlela eJopha, wafumana umkhumbi obuya eTarshishi obuya kuya eTarshishi. Wakhokha imali yawo, wakhwela kuwo ukuze ahambe ngawo nawo aye eTarshishi, asuka ebusweni bukaJehova. We read chapter 3, verse 1. Then the Lord spoke to Jonah a second time. Get up and go to the great city of Nineveh and deliver the message I have given you. Izwi likaJehova lafika kuJona ngokwesibili lathi, Suka uye eNinive, umuzi omkhulu, umemezele kulo isimemezelo esikhulu engasikhuluma kuwe. Verse 3. Okay. This time Jonah obeyed the Lord's command and went to Nineveh, a city that it took 3 days to see it all. On the day Jonah entered the city, he shouted to the crowds, 40 days from now, Nineveh will be destroyed. The people of Nineveh believed God, and from the greatest up to the least, they declare a fast and put on the burlap and to show their sorrow. Verse 3. 3 to 5. Wayesesuka uJona waye eNinive ngezwi likaJehova. INinive lalingumuzi omkhulu kakhulu, uhambo lwezinsuku ezintathu. UJona waqala ukungena emzini, uhambo losuku lwabalunye. Wamemeza wathi, kuseza kuba izinsuku ezingama-40. Bese lichithwa iNinive. Abantu baseNinive bakholwa uNkulunkulu. Bamemezela ukuzila ukudla, bembatha izindwangu zamasaka kusukela kwabakhulu babo kwaze kwaba kwabancane. Hallelujah. Chapter 1 sifunda uNkulunkulu u very clear, utshela uJona ukuthi uJona makahambe aye eNinive. It was very simple and straightforward. It was very clear, ayikho into e complicated la ukuthi uNkulunkulu umthuma kuphi uJona, eNinive. Hallelujah. But sithola uJona kuyilo muntu lo ongekho obedient ukwenza lento uNkulunkulu athi makayenze. uJona, lithi iBhayibheli, he got up but wathatha in opposite direction. Sithi thina sisebenza la uNkulunkulu asebenza khona. It's possible ukusebenza, usebenze, yazi, usebenza ujuluke, but ungasebenzi la uNkulunkulu asebenza khona. But uyasebenza nje, uyenzani? Ngiyasebenza, but uNkulunkulu la usebenza khona akekho. But wena uyasebenza, usebenzela uNkulunkulu, but awusebenzi noNkulunkulu. Hallelujah. Yabaza abantu abanjalo, ababhizi basebenza but abasebenzi la uNkulunkulu asebenza khona. Ubona ngani ukuthi umuntu akasebenzi la uNkulunkulu asebenza khona noma akasebenzi lento akuthiwa ayenze? Uthola umuntu kuthiwa, uma ngizokwenza example, ngiguga ipulpit, ngimikisa ngapha, ngithi nginqede umuntu uguga isitulo. Uyasebenza lo muntu but uguga lento lena okungathiwanga makayenze. Sibaningi esifuna ukusebenza but senza lento le engathiwanga siyenze. That is why uzothola kunama conflict uma sisebenza, because lona uzwile ukuthi bathe ngisebenze, hayi la kuthanda mina khona but la kuNkulunkulu asebenza khona. Hallelujah. uJona lona is a prophet anointed by God. Unomdlandla wokusebenza but akayi la uNkulunkulu athi asebenze khona. Instead wenza intentional ukuthi athenge ithikithi eli wrong ngoba akafuni ukuya eNinive. Why engafuni ukuya eNinive? uJona une history. Ihistory mayingakwenza ukuthi ube disobedient. Une history ukuthi uNkulunkulu uyangithuma, ungithuma kulabantu engingabathandi. Reason being ngingabathandi, yizitha zethu ezu Israel. uJonah didn't know ukuthi God was in a mission of rescuing the world through him. Hallelujah. God wanted to use him to go and deliver the message. John wathi, "Mina ngilapho. Ticket lona ngizolithenga but ngizothenga eli wrong. Just ukuthi ngingaye Ninive." Uma ufunda uthola ukuthi iNinive had 120,000 people living in spiritual darkness. One person ufanele alethe imessage ethi uNkulunkulu uthi nako azokwenza. He's going to destroy iNinive because of its wickedness. Uma there's something uNkulunkulu emnukela kabi, is sin. So uNkulunkulu, but ekunukeleni kwakhe njalo isono, God is so patient with abantu abenzile. Uthuma umuntu kubantu. Uthuma uJohn. uJohn uthi, "Mina ngiyazi ukuthi sine history nezwe lase Syria. So emzini waseNinive, edrobheni laseNinive, angeke ngize ngiye." In chapter 3 it says, "Then the Lord spoke to Jonah a second time." Hayi, mina bengizothi, "Hayi, unenkani, angisakuthumi, ngiyofuna omunye next." But God being God, God is patient with our stubbornness. He was patient. Uthi uMamfukeng uNkulunkulu angenza umsebenzi singekho thina. uNkulunkulu wayengenze ngenye indlela, mhlawumbe athume somebody or something iyoletha the message to the people baseNinive. But God went back to Jonah for the second time. "Get up and go to the great city of Nineveh and deliver the message." Message kaJonah was just a message of repentance. Ukuthi uNkulunkulu unomusa. Whereas nona, but God's mercy is sufficient for you. Hallelujah. How many times do we deny people a chance ukumbona uNkulunkulu nokumazi uNkulunkulu thina simtholile? Just because asiba understand. UJonah had a reason, nizitha. Ansizitha kuphela, nima Gentiles. Abantu aba right yithi the Jews. Sometimes nathi bazalwane sicabanga ukuthi angazi sinjani. Sathola umusa. Kunabantu abazidela, khona abantu abasuka bashiya imizi yabo bayoshumayela. Siyezwa ukuthi at some point the late Mkhulu Mthweni had to leave uMhluza, shiya boMamgwena, ayoshumayela kwezinye indawo ezisekudeni, ahambe izinsuku nje, isikhathi eside. So it's a sacrifice ukuthi umuntu alizwe izwi. So uJona bekangafuni lokubanikeza labantu chance because he hates them, he doesn't like them, and also thinking ukuthi njengoba ngabathandi noNkulunkulu akabathandi, ngoba kunalabantu laba esicabanga ukuthi njengoba thina sibanyanya noNkulunkulu now you feel the same, uyabanyanya. If there's something that God hates, it's not a person but a sin. Amen. Now as sifuna uthi, on the day Jonah entered the city, he shouted to the crowds, "40 days from now Nineveh will be destroyed." The people of Nineveh believed God. Sekabatshelile uJona ukuthi uthi uNkulunkulu uzoni destroya. Wase uyalinda ukuthi uNkulunkulu aba destroy. Njengoba yena angabathandi nje. Walinda ukuthi ngifuna ukubona lento engibatshele yona. Kufika kimi ukuthi he went there anointed, went to preach the gospel engenalo uthando for these people. It's possible ukuthi uhlabelele, Stelo, uhlabelele but ungabi nothando lukaNkulunkulu. Ngishumayele but ungabi nalo lothando lukaNkulunkulu. So uJona lacked the love of God. Ukuthi abathande as the way uNkulunkulu abathanda ngakhona. Thina abantu siyabashumayela, uNkulunkulu uzonisa esihogweni. Vele uNkulunkulu abantu abangakholwa uzoba sesihogweni, but God is still merciful for those who repent, who accept the gospel. Hallelujah. Uthi uJona le ndawo inkulu, but uJona nje uyishumayela fast ukuthi abantu abezwe ukuthi uNkulunkulu uzoba destroya kangakanani. Uma abantu bezwa nenkosi yahlika esihlalweni, base bayarepenta, nezilwane zabo zafast ukudla, base bayakhuleka kuNkulunkulu. Let's go to chapter 4. This change, or let me just go to verse 10 in the same chapter, chapter 3. When God saw what they had done and how they had put stop to their evil ways, he changed his mind and did not carry out the destruction he had threatened. Lapho uNkulunkulu esebona izenzo zabo ukuthi babuya endleleni yabo embi, uNkulunkulu wazisola ngokubi awayeshilo ukuthi uyakwenza kubo, akakwenzanga. Chapter 4, verse 1. This change of plans greatly upset Jonah. Greatly upset Jonah. Kepha lokho kwaba kubi kakhulu kuJona, wathukuthela. UJona wathukuthela. Verse 2. So he complained to the Lord about it. "Didn't I say before I left home, you will do this, Lord? That is why I ran away." Seyamtshela ukuthi ngibalekele zona lezi. "That is why I ran away to Tarshish. I knew that you are a merciful and And compassionate God, slow to get angry and filled with unfailing love. You are eager to turn back from destroying people. Just kill me now. Lord, I rather be dead than alive. If I want to, I, sorry, if what I predicted will not happen. So uJohn une attitude towards uNkulunkulu. Ngicela ufunde, mama. Wakhuleka kuJehova wathi, "Ngiyakuncenga Jehova, lokho kwakungesilo izwi lami ngisekhona izweni lakithi na? Ngalokho ngakwandulela ngokubaleka balekela eTarshishi, ngokuba ngiyazi ukuthi wena uNkulunkulu onomusa nobumnene, wephuza ukuthukuthela, unesihe esikhulu, uzisola ngokubi. Ngalokho Jehova, ake ususe kimi ukuphila kwami, ngokuba kungcono kimi ukuba ukufa kunokuphila." Let's read verse 4. The Lord replied, "Is it right for you to be angry about this?" Wayesethi uJehova, Wenza kahle ngokuthukuthela na?" UJona uNkulunkulu umnikeze elinye ithuba lokuthi ayoshumayela. Uyashumayela, bayaphenduka. But bekangalindelanga ukuthi these people bayophenduka. Into bekayilindele ukuthi ufuna ukubona ukuthi nginitshelile ukuthi uNkulunkulu uzonidestroya. Njengoba bengishilo. Njengoba ngishilo, niyabona ke nje uNkulunkulu ebusy yanidestroya. Ngoba nginitshelile. Ufuna ukubona abantu be destroyed. That's why ngithi mina he was not a person onothando towards these people abonayo yethu uNkulunkulu abanikeze ithuba. He expected them to die as a result of their sins, but God changed his mind because he saw them changing izindlela zabo. When God sees somebody changing his wicked ways, uNkulunkulu forgive the person. So iNinive ngokudede bubini uNkulunkulu wase uyabaxolela, but uJonah was angry. He said, "God, kill me now if angiyiboni lento engibatshele yona." So how is our attitude ekusebenzeni la uNkulunkulu asebenza khona? Sometimes siyasebenza sisebenzele thina. Asisebenzeli uNkulunkulu, asisebenzi futhi noNkulunkulu, sizisebenzela thina. Sisebenzela our names. Ukuthi ukhulumile umprofeti omkhulu. Njengoba akhuluma uNkulunkulu waba destroy abantu. Hallelujah. Amen. So uJonah he wanted to see them dead because yena ukhulumile. So uma sithi siyasebenza la uNkulunkulu asebenza khona, we need to know ukuthi uNkulunkulu konje usebenza kuphi. Ngoba sizosebenza endaweni wrong. Sizosebenza against uNkulunkulu. God had a mission of saving the world, but uJonah, he had a mission of seeing people dying. What is it that we want to see? Do we want to see God changing impilo zabantu ngeimpilo zethu, or we want to see God abafaka esihogweni, abapunisha? Whereas thina sithola umusa, but ngapha sifuna ukubona abantu bapunishiwe. We need to find where God is working. What is it that God is doing in 2025 so that we will work with him and follow his instructions rather than taking the opposite direction? Uma sifuna ukuzithola si at peace. You see, uJonah, he was not at peace. Akhonakala uxabane noNkulunkulu bese ulala kamnandi. You will keep on phenduking, phenduke ebusuku ngo12, uxabane noNkulunkulu. Awufuni ukwenza lento le athi uyenze, uthi, "No, mina ngeke ngiyenze." Sizithola kwesinye isikhathi siyilabantu laba futhi noma senza njengolo mntana lo uthi umama kwathiwa makahlale phansi ebhasini, wathi, "Ngihleli but ngenhliziyo ngimile." Asifuni ukwenza lento ekuthiwa yenziwe. Sifuna ukwenza lento thina sifuna ukuyenza. Ngoba asifuni uNkulunkulu esebenze ngathi. Let us allow God in 2025 to use us. Uthi ohlabelelako, "Lord, use me." So uma sifuna ukubona uNkulunkulu eshintsha izinto, we've got so many problems in our society, in our families, but we don't want to see God working aletha ama changes. Because thina sibambelela ukuthi hayi, sibazalwane, sisindisiwe, sisiye ezulwini, asinandaba nalabanye abantu. God cares about people who are lost out there, who want to see him, who want to know him. But thina si comfortable. UJona was so comfortable. NgumJuda mina, ngumHebheru mina. Hallelujah. Uma sifuna ubona uNkulunkulu asebenza, ashintshe izinto, we need to allow him ukuthi asisebenzise ngokuthanda la yena afuna sisebenze khona, not la thina sifuna ukusebenza khona, ngoba sometimes siyakhetha ukuthi mina ngeke ngisebenze la, ngifuna ukwenza lento ezojabulisa mina, ngifuna ukwenza lento abantu abazayoshayela izandla. Sometimes uNkulunkulu uyokubeka la ungeke ubonwe khona, la ngeke ushayelwe nezandla khona, la singeke sikurecognize khona. That's where God wants you to work khona. Bese thina sifuna ukuma epulpit, sifuna ukuma la abantu bazosibona khona. Uzoba neproblem ukuthi uzongena ku-oven kanti uyisitsha seplastic, bese uyanqibilika. God puts us la sifitha khona. Omunye umuntu uyisitsha seplastic, but ufuna ungena ku-oven ye-union number 7, angene nje. Uma ngalezinye izinto ziyakushisa, awukho in position la uNkulunkulu afuna ukuthi usebenze khona. Uma uyisitsha seplastic, suka ku-oven. Yes, iba ithapha, ungene lapho, ufake isalad, uhlale ku-fridge. That's where ufuneka khona. Mara wena ufuna ungena ku-oven ngoba ubona amakhekhe angena ku-oven, ucabanga ukuthi kumnandi. Kukhona lezi zinto lezi esizithandayo thina, but God is always protecting us from those things. Because uma ungena lapha ku-oven uyisitsha seplastic, uzosha, ngeke uphume, ngeke kubonakale nokuthi buyikhale njani. Many of us sizana nalezi zinto ezibonwayo. uNkulunkulu wathi hayi, wena uzongenisa abantu, bahlalise, noma mabangena, mabaphuma, wena ucosha cosha amaphepha, uthi hayi, not mina. No, ngifuna ukusebenza ngibonakale. La kusethiwa uNkulunkulu uyasebenza, ngifuna ukubonakala. Ngifuna futhi kube about me. This is not about us, it's about God. UNkulunkulu ofana at the end of the day athole udumo. But usithola la uJona uthi ufuna ukuzibona yena nezwi lakhe. Kuzwakale ukuthi hayi, ukhulumile umprofeti omkhulu. Futhi siyathanda nalokubizwa ngamagama ukuthi ngiwuso and so, nginesikhundla esithe, laba abanye eh. So uJona lo, we need to find ourselves kuye ukuthi sibantu abanjani. Asile abantu laba abathatha the opposite direction. Uma uthatha i-opposite direction like the way uJona enze ngakhona, uzithola ukuthi kunabantu that will suffer just because when you don't want to listen. uNkulunkulu uthi Ninive, uJona uthi mina eJoppa, not eNinive. Amen. So sisebenza kuphi? La kusebenza uNkulunkulu noma la kuthanda thina khona na? In 2025, let us check uNkulunkulu wenzani, usebenza ini, usebenza kuphi, so that singazozithola si in conflict. You'll sometimes find people in conflict with one another because lo muntu lo usebenzela la thanda khona, uzenzela intando yakhe, yet uthi ngifuna ukusebenza la uNkulunkulu esebenza khona. Sometimes sibambelela ku history, njengoba ngishilo ukuthi uJona bekazi ihistory ukuthi uNkulunkulu, I mean, uNkulunkulu uzodestroy ama Syria because ayisitha no Israel. Wabambelela ku history, kanti uNkulunkulu now is saving the world. He's saving the Gentiles, he's saving those people abangana qualification yokuthi babizwe ngokuthi abantwana bakhe, yet he is using him as a Jew. Yena kunobuJuda la kuye kuthi mina ngiright, ngiwumJuda, futhi uNkulunkulu wakhetha uAbrahama ubaba wethu, so thina yithini isizwe sikaNkulunkulu, thina kuphela. But uNkulunkulu now, he had a bigger project of rescuing, saving abantu ukuthi nabo babizwe ngokuthi abantwana bakaNkulunkulu. So for us ukuthi sisebenze la uNkulunkulu asebenza khona, our spiritual eyes need to be open. Sidinga ukuthi amehlo wethu kamoya avuleke so that uma uNkulunkulu athi siya ka right, ungazitholi uya ka left. Uma uNkulunkulu athi siya ka left, ungazitholi uya ka right, because your spiritual eyes are open, you are able to see. Umama vamsa athi mkhulu umsebenzi uNkulunkulu awenzayo kule ndawo. Uma amehlo avalekile, angeke ubone nokuthi uNkulunkulu wenzani, because amehlo awaboni ukuthi uNkulunkulu wenzani. Uzosebenza endaweni wrong because of the eyes angaboni. So we need to find the ground la uNkulunkulu asebenza khona and start working la uNkulunkulu asebenza khona. And uma usebenza la uNkulunkulu asebenza khona, uba at peace with yourself, uba ne peace nabanye abantu, uba ne peace nawe, because sometimes ungabi ne peace with other people. It's not those people, it's because you are at war with God and you are at war with yourself. So uma sizosebenza kahle, sisebenze la uNkulunkulu asebenze khona, let us watch where he is working and join him. Ngithize mina, uma usithola umuntu enza into ethile bese wena wenza okunye, nizoxabana, ngoba kuthiwe kususwa ipulpit, wena ususa isitulo, kanti kufanele kususwe ipulpit ngoba kunesidingo la ususa khona, akusila fanele ususe khona. So uzozithola une conflict. Njengoba sithiwa kuyakhiwa eplotini, find ukuthi uNkulunkulu wena uthi sebenza kuphi so that you won't find yourself makudeliverwa istina esingaplastero to deliver. Mina ngifuna i-face brick, ngiyibone 4, uzoba neproblem ngoba ufuna izinto ze-history. Mamazi, siyayithanda i-history kakhulu, sibambelele kwi-history singasingasaboni nokuthi kwenzakalani. Hallelujah. For us ukuthi siphumelele, we need to search God, uNkulunkulu usebenza kuphi, ngoba masisebenza la uNkulunkulu asebenza khona, we'll find ama breakthrough. Ezinye izinto sozisebenza nzima because asebenzi la uNkulunkulu asebenza khona. Sebenza khona, sizosebenza, but it's a headache, God is not there. There are many, many people anointed, gifted, working against God. Ezingisazohlala phansi, are you working noNkulunkulu noma usebenzela uNkulunkulu but you are working against God? You are taking the opposite direction. Uthi, "Hayi, ngisebenzela uNkulunkulu, ngiyasebenza ukusebenza khona." But uNkulunkulu, what does he say? Does he say, "Well done," or it does say, "Wenzani mara la? Njengoba juluke kangaka, usebenza wenzani? Usebenza nobani? Ubani othenze lento le?" Mawungazitholi uxaka uNkulunkulu ukuthi kanti manje sewenzani ke manje, yini le yenzayo? Uma uthe check, uJona wakhosa lapha esikepeni, wakhosa ukuthi abantu balahlekelwe izinto abafanele bafike nazo ekhaya, abafanele bazithengise, because usendaweni ewrong. Let us not find ourselves sisendaweni ewrong, abantu bazithole besafara kanti yithina esingekho endaweni eright. Ngiyabonga, ngisengihlala phansi, baba. Hi guys, my name is Maseko Boitumelo, the host for this week. That was another beautiful service. Join us again next week, same time, same place, and don't forget to like, subscribe, and share. Bye.